Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? MS Arkani YouTube channelor subscribers ókkol, acá gorí onora bekkúne aram asó. Alhamdulillah, mui onorar dua borkote aram así. Te yián tó ekkán bout din bade beci important hotá loi házir óiyum. Onora video cúruttu lóti last foijjonto saiba ar hámaká share goriba. Ek thaimor mazé uggwá Yahudi ókkol ar Kiristan boroye Musolman ókkolottún sairgán sual gorér. Hoóde, añí tuáñrattú sairgán sual goijjum, zodi tuáñra añár sual sairgánor juab di faro, tóile añí mani loiyum de Islam sóiyi dórmo de yián, Islam sóiyi mozahab de yián mani loiyum. Eén hoiyaré Musolman ókkolottún sairgán sual gorér. Ek nombor sual óilde, tuáñrar Allar age ki accíl? Dui nombor sual óilde, tuáñra zettót mazé Musolman ókkol bekkúne sóida goró, tuáñrar Allaye keéngorí deké? Tin nombor sual óilde, tuáñrar Allaye muk hoikká diyé? Sair nombor sual óilde, tuáñrar Allaye ehón ki gorér? E sairgán sual iín Musolman ókkolla beci doro sual ói giyé goi, beci muckilla sual ói giyé goi, honó uggwá Musolmane e sualor juab di fare de héddur manúic no accíl. Te beca beci bodda bodda alem ulama keram ókkol házir accíl, itará yó honikka juab di no fare. Eén thaimor mazé modorasa cútti óiye, modorasattún gura gara fuain ókkol modorasattún aái zargói. Etukkúnor mazé uggwá gura fuaye e mamala, e mojlis yián dekí aró saádde, eçé ki óiye de hoi aró fusár goijjé. Gura fua híbare maincé juab dedde, tui uggwá gura fua beça, toré kiyé fai ekká diyan diya yián híbar. Mane more ekká hoó na, eçé ki óiye de yián. Eén zettót mazé hoiyé maincé gura fua híbare juab dedde, eçé Musolman ókkolottún uggwá Yahudiye sairgán sual goijjé, ze sualgín juab diya Musolmanottú muckil ói giyé. Eén zettót mazé hoiyé hoóde, añí híinor juab diyum, añáre ekká tuáñra fot do, añí zai. Maincé hoódde, tui ettírin fua gom gom, maincé tottún aró bála bála alem ókkole juab di no fare, tui uggwá aijjó fonná foródde fua, tui juab di faribi néki? Eén hoiyé bar hoóde, tuáñra añáre fot do na, añí zai sai buli hoi aró muúmikká giyé. Te Yahudi uore zai aró fusár gorédde, tui sairgán sual gorór buli hoór, tor sual iín ki ki añáre hoó. Yahudi bái añci aró hoódde, tui uggwá ettírin fua beça, tottú keéngorí sual innor juab aibó? Tui keéngorí e sualor juab di faribi? Tor ustad ókkole tottún aró gom gom maincé juab di no farer. Eén zettót mazé fua ibá hoódde, sualor juab dibolla maincótti umor uwa, boc uwa zorurot no, elóm táka be zorurot de, dhemak táka be zorurot. Elóm táile fua híbaye sual híinor juab hámaká di faribó, bana boc óile di faribó de no. Eén zettót mazé hoiyé, accá, thík asé, añí tottú sual gorí, tui sualor juab de. Eén hoibar hoódde, tóile hoó, tor foóila sual ki? Yahudi híbaye sual gorédde, foóila sual óilde, tuáñrar Allar age ki accíl? E fua ibá hoódde, accá, thík asé, tor sual cúndoijja sual, tui 10 lóti hémmikka gon sai. E Yahudi ibá 10 lóti hémmikka goner, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Óde oneor age ki asé? Óde oneor age kessú nái. Zodi oneor age kessú nái de óile Allar age kessú nái. Buzzó né? Óde fai. Dui nombor sual gor, dui nombor sual óilde, Yahudir dui nombor sual gorédde, tuáñrar Allaye tuáñra sóida goródde thaimor mazé bekkín keéngorí deké? Accá, thík asé, sual yiáno cúndor. Tui uggwá borton lo, uggwá tara lo, íbar mazé faní lo. Baade hémmikka sa asé. Uggwá tarar mazé faní loi ar hémmikka sai. Hoóde tui ekká ki dekór? Hoóde mor mukkán mui dekóm. Yá yó Allaye añára Musolman ókkole sóida gorí de, iín bekkín héndilla gorí saf gorí dekí. Accá, yiáno faiyum. Tin nombor sual gor, tin nombor sual gorédde hoóde tuáñrar Allaye muk hoikká diyé, tuáñrar Allar muk hoikká sar? Accá, thík asé, yiáno sual cúndor. Tui ekkán serak lo. Eén hoibar ekkán serak loi, serak dóre, serak dóre, ar hoóde serak yiánor muk hoikká, hoóde sairomikká ari, tuáñra sairomikká giyé de noni. Yá yó Allattú ettór nur tái bade Allar nur ken sairomikká no óibo, Allar muk ó héndilla sairomikká diyé. Accá, yiáno buzzó. Te cóta sual gor, last sual ki gorí diyan gor? Hoóde last sual óilde tuáñrar Allaye ehón ki gorér? Hoóde mui tinnán sual tiyar mazé de félaiyum, tui boi accíli. Ebaror sual innin, ebaror sual yiánor juab dibolla mottí kumot boicá foribó, hazirat boicá foribó, tottú uçá foribó. Accá, thík asé, boicíle boic, mui uçóm. Óde yá juab de, tor Allaye ki gorér diyan hoó. Óde tor Allaye ki gorér diyan fusár no goris, mor Allaye ki gorér de hoi faros né? Tui uggwá ettór Yahudire, mui uggwá Musolmanor gura fuar áta, ekkán toré kumottún tulí aró more kumot buwá garai aró uggwá Yahudire beizzoti gorér, ar more izzot der, Allaye yián gorér. Toi e sualor juab diyé de fua ibá, ehón no hoilé, añárar Imam Azam, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi, e Yahudi ibáre gura hale loi tui fonná foredde thaimor mazé, sairgán sualor juab beci asanor sáte cúndor gorí aró buzái diyé. Acá gorí onora video buzí faijjó, hámaká video share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.